Әлбәтті, бір милләт нәтчі 10 жылыған, нәтчі 100 жылыған, жылыған, оқшымыған дәрдедекі пағы әге ұшырышыдыған, ұшырайдыған, дұш келедіған милләтлі дүнияда найты көп вә аздысымы болуды. Шу, шындақ иғыр пағы әге дұш келген, мұшы әсір ішедекі бірдің бір милләт менің милләтім деп қараймы. Бір милләтнің тәқдирені бір тарап қылыш үшін шу милләтнің етекшісі болыш керек. Біздің қазіргі дәуірдегі етекшілерімізді аллақашан бұрынғы етекшілерімізді Қытай үкіметі тыныш қылған сөхбетке шақырыш арқылық өлім айырпланды партылтып өлтеді. Ойғыр халқыны дүнияға шықамай қорчып әтті. Ойғыр халқы ауазыны дүнияға аңтамады. Менің бір тарих бір шәхсіні шу дәуірге ясап шықыды. Шындақ бір шәхс шу милләтнің, шу халықның, шу вәтендің тәқдіріні өзгертішкі сәбәпші болып қалады. Мұшу вақытты мен ескіғынымда мені вәтеннің ішіде өземнің халқын мөрмет қылыдыған, Қытай өкіметімі итарап қылыдыған, халқырамы итарап қылыдыған бір шәқсіке ойланғалығым тұныдым. Мен мұшу пәйтті өземнің халқымның ауазы болалайдығалығымны, вә оның вәзіпісіне, вә оның татуатқан азап оқыбәтлеріні дүнияғы аңылтыш менің мәжбүр еттім екелігіні. Мұшы тарихта мән шекінсен болмайдыған бір мәжбүр еттінің алдымды туғалығыны тұнып еткелігім үшін, мән ашы бәдәлләні төләйдіғалығым ұқтым, лекін маңы оқшыған, мүңліған, он мүңліған, үштін, төттін балларыны өлім жазасы өкім қуатқан, мүңліған, он мүңліған балларыны қамақ жазасы өкім қуатқан, оныланы көз алдымға келтірдім. Оланың бір қандақтыр бір құтқазықшыны іздеп, көзлердің яшыны иқтіп, әтірап қарап, маңы тілінған көзлеріні көз алдымға келтірдім. Шының үшін мән шықып, қандақ бәдәл төләштен қәт-и нәзір, мән мұш ауазға айлынышым керек, бәлкім шу шәқсінің бірсін мән боп қылышым мүмкін дедім, мән бұ вәзіпіләні үстімге алдым. Шының үшін Қытай өзімі менің шындақ бір шәқс екәлігімні тұнып еткәлігі үшін менің ауазымны бестіріп ойғыр халқыны мән шықмысам ершардың екі төте мән деген ниет білән, менің балларымны тұрмыға алды, вә ұқсаттырымны пүтілләйміз адыр қылды, маңа пүтін дүниады ба, әмі бесімнің әмісін іштәтті. Лекен, мән бұныңдың ақымға чекінмеймен, мән ғазыр менің халқымның тәғдірінің өзгіршінің бірден сәбәпкар мән, ауазы мән, ұқаққы етәкші бұлыш менің бұрышым деп қараймен, шының үшін мән бұл елдің талып алдым, шының үшін мән бұл бәдәліне төлідім.